Madu myit ngu ai gaw, kadai wa mi tsun tsun, n tsun tsun, kadai wa mi shadut dut, n shadut dut, ra ang nga ai, ngu ai shara hpe, n dan n leng ai kaw na rai timung, kadai n mu ai shara kaw rai timung, shi atsawm sha htep lahti amu bungli hpe gun hpai ai gaw, dai gaw Madu myit re ai. Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai. Ya ndai hkying ten hta KBC nsen muna manap hprim hpram TV mungga panra kaw nna, bawng masha ni yawng hpe kabu gara hkalum la nngai law. Dai hkying ten hta e Karai Kasang a sung htum ai mungga rai nga ai, Nehemia myihtoi laika daw kaba 2 kaji 20 kaw rawng ai Chyum daw kaw mahta ren htawm ai mungga ga baw hpe Madu myit ngu ai ga baw kata wenyi myit n-gun chyawm la ga, ngu na dai hku ga saw mayu lam rai sai. Chyum laika hpe hti na re ai. Ngai mahtang sumsing lamu na Karai Kasang, anhte hpe lanu lahku ya mi ai. Dai re ai majaw, anhte shi a mayam ni rawt nna galaw na ga ai. Nanhte chyawm gaw, Yerusalem mare hta sinli wunli, arung arai, masat dingsat n lu myit dai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Ya ndai mungga gaw, ndai Pashan hkawhkam rai nga ai, Artakhere ngu ai a prat, Yuda mung Yerusalem mare kaw e byin hkrum hkra nga ai mabyin masa hta hkan nna, Nehemia gaw buga de wa nna bai gaw gap la mayu ai lam hpe, hkawhkam wa kaw e ahkang hpyi ai, maga mi hta gaw Karai Kasang kaw e ahkang hpyi nna Karai Kasang e shabyin ya ai amu bungli hta mahta nna sharin ya ai mungga langai mi re ai ngu hpe mu lu ai. Rai shaloi gaw, Nehemia gaw Yerusalem mare de wa nna hten za nga ai bunghku ni hpe atsawm sha kawan shinggrup yu ai, ngu ai lam mu lu ai. Rai jang gaw, shi gaw ndai lawan lawan dawdan ai lam, ndai hte lawan wan gaw gap la ra ai lam dan leng nga ai, ngu nna shi dai hku hkam sha lam re hpe mu lu ai. Rai gaw, ndai lam ni hte seng na Nehemia maga hku na Yerusalem mare kaw ngam nga ai amyu sha ni hkrum sha nga ai tsinyam tsindam a majaw mung Karai Kasang kaw hpyi nem ai lam, amyu sha ni hte ndai bunghku hpe bai gaw gap la ra lam hte hkye la ra amu bungli gaw kaba dik ai lam re, ngu na shi kraw kata hkam sha nna, Karai Kasang kaw mung ahkang hpyi ai zawn, hkawhkam wa kaw ahkang hpyi ai shaloi, hkawhkam wa mung dai ahkaw ahkang hpe Yehowa Karai Kasang myi jahpaw ya nna shabyin ya ai, ngu ai lam mu lu ai. Nehemia laika daw kaba 1 kaji 10, 11 ni kaw e, dai lam ni hpe wa mu lu ai re. Dai akyu hpyi ga a majaw Yehowa na ya ai, mi a tsun ai hkawhkam wa shi mung, dai hpe e, sumsing lamu a Karai Kasang a chyeju ahkaw ahkang lu sai, ngu ai hpe, masat ya ai hku ang ai ga rai nga. Dai hku na galaw ya majaw, ya ndai gaw Nehemia maga hku na, grai rawt saga, mare hpe bai gaw de gaw, ngu nna, amu kaja hpe galaw na matu, dai ni na hku nga dawdan manit jahkrat ai, zuphpawng dawdan manit jahkrat ai, ngu hpe, Nehemia laika daw kaba 2 kaji 18 kaw wa hti yu shaloi ndai lam mu lu ai. Dai majaw ya ndai kaw e teng sha gaw, Nehemia gaw Yerusalem mare de n wa ai sha, ya ndai Pashan mungdan kaw e Pashan hkawhkam wa i shi hte, tsabyi sha jau rai na, rau lu rau sha rai na nga, grai pyaw ai hku gaw rai nga. Dai hta sha n-ga, dai hkawhkam jan mung i Nehemia hpe grai manu shadan ai hte tsawra ai ngu ai lam ni nga. Rai timung, hpa majaw Nehemia gaw Yerusalem mare de e wa ai rai ta, ngu ai, ndai rai nga, dai ni anhte sharin la ga ngu tsun mayu gaw, Rai timung, shi ndai kaw htaw Yerusalem mare kaw ai amyu sha ni tsinyam tsindam hkrum nna, dai kaw matsan mayan rai nga ai, hten za taw nga ai Yerusalem mare punghku ni a shiga ni shani shana na nga shaloi, shi nga n pyaw ai, ndai bai gaw de la ra ai, ngu ai, ndai hpe shi kraw kata kaw, dai hku katu pru taw nga lam byin ai. E, dai gaw kaja nan Madu myit re, ngu nna sharin la na matu rai sai. Rai shaloi gaw, ning ngu na tsun ai shaloi, anhte yawng mayawng wa, mungkan ting hta nga nga amyu sha ni anhte yawng mayawng wa, Nehemia tai ga ngu na tsun ai gaw n re, Nehemia zawn rai ga ngu na tsun ai ma n re. Rai tim, Nehemia kaw rawng ai Madu myit gaw, shi kaw rawng ai Madu ngu ai myit rawng ai, ndai gaw, anhte kaw mung mai rawng nga ai, ngu na myit dum lu ai majaw rai nga ai. Dai majaw tsun mayu gaw, Madu myit ngu ai hpe gaw, marai langai ngai tsun nna she galaw mu ngu nna galaw ai, byin wa baw amu n rai nga ai, ngu ai lam. Ndai gaw, Nehemia hpe mung dai hte maren hte nga shi hpe wa, marai langai ngai kai nang ndai n galaw yang n mai sai, dai majaw galaw nan galaw ra ngu na, shi hpe tsun nna shi ndai amu ni myit wa n re. Byin ging ai, byin ra ai hpe, shi hkum shi, shi myit hte shi dawdan nna, aw nang e byin nga lam ni hpe shiga na ai hte sha, pyi shi ndai lam ni hpe dawdan ai amu rai sai, ngu hpe sharin ya ai lam re. Dai majaw, ndai zawn re lam hte seng na anhte ga shaka ningnan daw hta e, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn ni law law kaw na langai mi tsun mayu ai. Mahte kabu gara shiga laika daw ba 21, kaji 28 kaw na 31 lapran kaw rawng ai mungga re. Sun madu langai mi gaw kasha lahkawng lu ai lam i, kasha yan hpe sun de sa na matu tsun ai. Dai shaloi kasha kaba wa gaw, "E, e, wa mai, madu e, ngai sa na re, sun de atsawm sa kawan nna hpa hkum tsang a, wa nang galaw ra bungli mi galaw she n nga sa taw. Mahkra ngai lajang na re, ngai hkyen na re," ngu nna tsun ai. Rai timung, dai masha kasha kaba wa, dai tsabyi sun de n sa mat. Kasha kaji wa, shadoi wa gaw, "E, ngai n kam sa law, wa ngai manang ni hte e wam hkawm mayu she n nga sa taw ye. N sa na re," ngu nna ningdang kau ai da. Rai timung, ndai kasha kaji wa shi myit ai shaloi gaw, "Aga ya, aba mung sa na nga na n sa byin yang gaw, ngai n sa yang gaw, n mai sai," ngu ai Madu myit ndai wa shi kaw e shanu wa ai shaloi, dai kasha shadoi wa gaw sun de sa ai, ngu ai lam, mungga kaw e rawng ai hku rai nga. Rai gaw, Madu myit ngu gaw mi a tsun ai hte maren, tinang hkrai tinang myit yu sawn yu na dawdan ai amu re ai. Dai majaw, Galati daw kaba 4 kaji 18 hta kasa Pawlu tsun ai gaw, e, rau nga yang sha manu mana galaw dan nna, manang ni hpe manu mana zet dan ai baw gaw hkum di mu, arau mi n nga ting, ngai wa nanhte hte arau wa n nga timung, ngai hte rau nga zawn nanhte galaw na rai myit dai, ngu na tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai hte maren sha Hpilipi hpung masha ni hpe mung kasa Pawlu dai ga tsun ai rai lu ai. Hpilipi daw kaba 2 kaji 12 ni hta wa hti yu shaloi, ngai tsawra ai ni e, ngai rau rai nga yang sha madat mara hku n re sha, ngai hte rau mi n rai timung, galoi mi gade mi tsan gang ai shara kaw wa mi nga dam ai rai timung, nanhte galaw ang galaw ra amu hpe gaw, nanhte myit hpe dawdan la na jahkum tsup mu yaw, ngu na matsun sharin ai mungga hpe wa mu lu hku re. Ndai gaw Madu myit hpe bang ya lam re. Dai majaw tsun mayu gaw, Madu myit ngu gaw mi hta tsun ai hte maren, marai langai ngai a man kaw galaw dan ai, myi man lu na matu i, myi man pa lu na matu galaw ai myit masa n re ai. Madu myit ngu ai gaw, kadai wa mi tsun tsun, n tsun tsun, kadai wa mi shadut dut, n shadut dut, ra ang nga ai, ngu ai shara hpe, n dan n leng ai kaw na rai timung, kadai n mu ai shara kaw rai timung, shi atsawm sha htep lahti amu bungli hpe gun hpai ai gaw, dai gaw Madu myit re ai, ngu ai hpe mu lu hku re. Nehemia dai ni anhte hpe sharin ya lam gaw, kaba dik ai ahkaw ahkang hpe tawn kau da nna, Karai Kasang a jahpaw jahpang nna shadum dat ya ai hte maren, galaw ang ai amu bungli hpe shi daking dalang myit yu sawn yu nna, wa du galaw sai amu gaw, shi a lamu ga rai nga, Karai Kasang jaw ya ai sandi wunli rai nga, Yerusalem mare bunghku ningnan byin hkra, shaning na na aten la na, gaw gap ai amu hpe woi awn sai, ngu ai, ndai re ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni, anhte kamsham ai ni, nawku hpung kaw mi rai rai, amyu sha lam yan hta mi rai, kaning re uhpung uhpawng kaw mi rai rai, myi man lu na matu sha shakut ai gaw, madu myit n rai nga ai i. Dai majaw, kadai wa mi mu mu, n mu mu, jaw nga ai, kaja nga ai, yawng a matu akyu rawng nga ai, anhte a matu rai nga ai, amyu a matu rai nga ai, mungkan a matu rai nga ai, ngu ai hpe, anhte kaja wa, Karai a matu rai nga ai ngu hpe, anhte kaja wa chye na hkawn hkrang ga ai rai jang gaw, anhte dai hku hkan galaw ai, dai gaw madu myit rai nga ai, ngu ai hpe, anhte myit yu, sawn yu, dinglik yu rai nna, mai kaja lam a matu, madu myit hpring hpring hte, n-gun lagaw hpring hpring hte anhte shawng de sa wa ga, ngu na ga sawk let hpungdim ai hku rai sai. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.